Jenis dan ciri-ciri setan di Indonesia. Kuntilanak ciri-cirinya putih, rambut panjang, muka pucat, terbang sambil ketawa-tawa. Pocong dibungkus kain putih, lompat-lompat, muka serem, bentukannya kayak lontong. Tuyul botak, koloran doang, kecil, nyolong duit, bisa nembus tembok. Ada yang lebih serem lagi, genderuwo. Gede, rambut panjang, muka hancur, tangannya gede, kukunya panjang, di bawah pohon. Dan ada satu setan, bukannya serem tapi cenderung mengganggu, yaitu temen yang gawenya minta hotspot. Ciri-cirinya mukanya rata, ya emang gak punya malu. Bawanya HP doang, paketan kosong, gamenya hago. Dan bilangnya cuma buat buka WA padahal nonton YouTube. Lu bacain ayat kursi kagak mempan. Nope. Kecuali lu bacain ayat kursi, terus kursinya lempar ke mukanya.